Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amsayna wa amsa mulkurillah. Walhamdulillahi la syarika lahu la ilaha illa huwa wa ilaihil masir. Amsayna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli wa sallim alaihi. wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni amsaytu minka fi ni'matin wa afiyati wa sitak fa atimma alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. Bapak Ibu jamaah salat maghrib ingkang insyaallah dalu punika tansah pinaringan ridhanipun Allah, Amin. pinaringan barokahipun Allah, Amin. pinaringan maghfirahipun Allah, Amin amin ya Allah. pinaringan hidayahipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma Amin. Semoga kula dherekaken saking sedaya nikmat kula wau menuji dumateng Allah kanthi kalimatul hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi pangajap Allah tansah paring tambahi kenikmatan dumateng kita, utaminipun saya tiyang iman takwa. Amin amin. Saya resik manah kita Amin amin. dipun dadosaken tiyang-tiyang ingkang ahlu ibadah, ahli ibadah ila akhiri hayat husnul khatimah. Amin. Salawatipun sholawat ugi salam ugi tansah kunjuk dumateng qudwah hasanah Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ngestu kita antu-antu syafaatipun mangke wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma amin. Jamaah rahimakumullah, kita lajengaken pembahasan tasbiyatun nafas, yaitu membersihkan jiwa, ngresihi ati. Dari apa? Mestinipun dari regete ati ingkang kasebat napa penyakit hati. Allah ngendika wonten Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 11, A'udzu billahi samiil 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu. Wonten lebeting ati menika fi qulubihim, di dalam hati itu maradun, ada penyakit. Lan penyakit kalau wau fazadahumullahu, Allah badhe paring tambah dumateng penyakit kalau wau. Ibu bapak rahimakumullah, penyakit menika menawi boten dipun obati bisa menyebabkan tambahnya penyakit yang lain. Pun napa kemawon, dengan gadah sepeda motor, rada enek masalah randang di bengkel, mesti ngeteko pundi? Akhirnya turun mesin. Semantan ugi kita ada penyakit fisik ora nang diobati, akhirnya dugi pundi? Demikian juga dengan penyakit hati. Ketika tidak diobati, maka lama-kelamaan bisa menyebabkan penyakitnya semakin bertambah. Fazadahumullahu, Allah akan menambah penyakit-penyakit. Padahal menawi penyakit hati menika sampun dugi pundi-pundi, entek-entek
ayat khatamallahu ala qulubihim. Allah menutup mati, mengunci mati hati seseorang. Nek matine jasad, kan wong lara mboten diobati tandane teng pundi? Meninggal. Bahasa anak kula meningso. Meninggal. Hanya saja ketika meninggalnya fisik itu selesai, dia dikubur. Berarti berhenti seluruh amal. Tapi ketika meninggalnya hati, itu fisiknya masih hidup. Meninggalnya hati, fisiknya masih hidup. Artinya apa? Terus menambah dosa. Maka khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawah. Nanti yang pun ngoten niku pun dikandani ngam. Napa? Sam'ihim wa absarihim niku pun terkunci. Mbok dikandani kaya ngapa ya, Bu? Repot ta niku nggih. Nek pun mati niku repot. Dia ayu salat. Entek. Pun sudah. Artinya apa? Dia terus menambah dosa. Pramila menawi kita tadabbur surah Al-Fajr. Surah Al-Fajr menika salah satu surat yang didahului dengan sumpah, dan setelah sumpah Allah menunjukkan kisah 3 kaum yang sangat sombong, yaitu kaum Ad, kaum Nabi Hud, kaum Samud, lajeng kaumnya Fir'aun. Itu kaum yang Allah berikan kelebihan. Dipun dikatakan menurut tafsir menika, bilih kaum Ad menika membangun bangunan yang mewah. Wongnya sugih-sugih, pertaniannya maju makmur. Satu penyakitnya, napa? Boten purun ibadah dumateng Allah. Semata ugi kaum Samud, kaumnya Nabi Saleh. Itu bahkan disebutkan dalam tafsir itu, mereka membuat bangunan yang belum ada pada kaum-kaum sebelumnya, dengan pahatan-pahatan batu yang luar biasa. Satu, yaitu mereka tidak mau beriman kepada Allah. Lajeng Fir'aun, kita mireng kisahnya Fir'aun itu, yang raja yang luar biasa kuat pengaruhnya, sehingga istilahnya apa nggih? Kaya raya, sehingga menganggap dirinya Tuhan dan tidak memerlukan Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun dari 3 kaum yang diceritakan dalam soal Fajr itu, Allah musnahkan, Allah berikan azab yang luar biasa. Masya Allah. Ibu rahimahumullah, ketika hati ini sudah tidak mau dinasihati, tertutup mati pun, maka Masya Allah, dampaknya dia akan berbuat semaunya sendiri, merasa hebat, tidak butuh Allah Subhanahu wa taala. Pramila, kalau ini sahabat kita bahas, hati menika ada 3. Qalbun salim, hati yang bersih, menika hati yang semua kehendaknya itu dasaripun Allah. Badhe ningali sesuatu yang Allah ridhoi, berkata sesuatu yang Allah ridhoi, berbuat sesuatu yang Allah ridhoi, menika penak, tenang hidupnya. Yang kedua adalah hati yang berpenyakit, dan itu sebagian besar hati kita. Maksudnya pripun? Ketika pengawasannya teniki, rasanya yo pengin sholat sing mempeng, ngaji sing mempeng. Nek mundur ke pengawasan, beberapa jam kemudian aras-arasan. So kadang arep nyang masjid ki rada aras. Ajeng maca Quran aras. Itu yang disebut dengan fi qulubihim maradun. Hati yang berpenyakit, dan itu normal.
Maka penyakit aras-arasan itu mboten itu diterus-terus nih, harus ada obatnya. Maka sakit kudu diobati. Nah, mboten diobati masuk ke level hati yang ketiga, qalbun mayyit, hati ya mati, pun angel. Dikandani mboten mempan, dengan cara apa saja tidak mempan. Seperti nopo Abu Lahab, Abu Jahal. Meskipun mereka sadar Nabi Muhammad itu Nabi yang sempurna bagi mereka, bacaan Al-Quran itu bacaan yang paling indah, tapi hatinya tertutup sehingga tidak mau beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah SAW. Kamilah ibu rahimahullah, menikah penting sangat kita bahas penyakit-penyakit hati supados mangertos, nek pun mangertos awake upaya dandani ati kuwi penyakit yang endi. Sepisan kalau ingin apa ibu penyakitipun tergurur, merasa baik. Yang kedua, merasa selamat, wis insyaallah amal ibadah wis sampai mlebu surga. Tenan. Itu ternyata penyakit karena disebutkan seorang ulama sekelas Abu Nawas menika, ya Allah, Gusti kula niku mboten pantes mlebet surgane panjenengan. Niku yang betul seperti itu. Ngrumaosi nek isi oke dosa. Nanging Gusti kula niki mboten sanggup menawi jenengan mlebu nerakane panjenengan. Itu sebagai bentuk kehati-hatian. Nek wis krasa apik, aku insyaallah surga. Itu penyakit hati. Mboten. Nek guruku berlebih-lebihan, ngaji langsung 10 juz. Dia tidak baik. Berarti terus lentus. Nah, penyakit yang ketiga yang kita bahas hari ini disebut dengan futur. Futur ini artinya apa? Futur dari ketaatan, berhenti dari ketaatan. Ini pun contohnya sing gampang. Saben malam setu biasanya rawuh pengawasan. Maghrib jamaah tuh isane rawuh. Terus ada saatnya kemudian dia berpikir, aku tak larang sih. Kalimat aku tak larang itu disebut futur, berhenti. Nah, biasanya mau nek ngoten niku arep teko minggu ngarep mesti ya. Laras betul? Betul. Itu penyakit hati ternyata. Pramila kita harus sadar, nek kira-kira aku ngaji kok enak gejala arep males. Males itu sebabnya kan nggih, adalah mulai gaweane kesoren. Nggih. Wah, seranya ndak ini. Akhirnya 12 orang. Awake lho kesel, bapak mau pas panen nyereng. Aku kesel tak ngaren sih. Ana urusan sidik misalnya pun anaknya rada rewel, aku tak ngurusi anaknya sih. Pun dengan diteni. Nah itu kemudian menyebabkan kita tidak berangkat. Biasanya pun di pertemuan berikutnya Allah akan membuat kerepotan yang lebih merepotkan. Pramila ngendikanipun Rasulullah SAW, man salaka tariqan yaltamizu fihi ilman, sinten ingkang gampelaken mergi tindak dumateng majelis ilmu, apasipun nglonggarke ati, nglonggarke wekdal, nglonggarke tenaga, rawuh wonten pengawasan, sahalallahu lahu, pramila Allah badhe paring kemudahan dumateng tiyang kala wau tariqon ilal jannah, mergi dumateng surganipun Allah. Antasipun apa? Jenengan tindak dumateng thalabul ilmi kudu memang dilonggarne, dipadangne, dientengne. Insyaallah upama pingko sebabe ana masalah sithik sing menurut logikane awake kudu iso rampung, mergawe ora mangkat kowe iso tak rampungi, iso malah kuwati.
Itu janjine Gusti Allah. Semanten ugi wong rada lara sithik. Aku rada mumet sithik iki aku tak iji. Jenengan paksa bidal waosan. Yakin 100% mari. Betul itu. Itu janjinya Allah Subhanahu. Ini dituruti, tak larang saya bablas. Ini ketika Rasulullah SAW. Terus ketika kita meringankan, memudahkan tindak pengawasan, insya Allah urusan kita dipermudah. Lara sidik dan dimandi. Nek lara memang kecuali rukshoh, nek lara memang jangan rasa ketindak di pada rukshoh. Tapi nek gur sidik, bermumpet sidik, lara untuk sidik, harus dipaksa. Kesel sidik dipaksa. Ini apa malih? Ada misalkan urusan-urusan keluarga yang insya Allah nek jenengan rawuh pengawasan punika saged dados wasilah. Allah paring kemudahan. Napa malih diniati wa may yatawakkalu 'ala Allah Gusti kula pasrah dumateng panjenengan. Fa huwa hasbu. Allah badhe mencukupi masalah kita. Sing nyukupi masalah dhewe niku sinten? Gusti Pramila sampeyan ten wong sing maune aktif ngurusi masjid berono masalah sithik karo kanca takmir aku tak layani. Itu termasuk kategori futur, berhenti. Padahal masalah sithik itu justru menjadikan jamaah semakin kuat ketika kita sabar. Kan gak ada hidup yang tanpa masalah. Pramila dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala wonten surah Al-Baqarah ayat 285. Menika ayat terakhir surah Al-Baqarah. Pilih Allah menika paring beban la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah mboten badhe paring masalah kecuali kita mampu menyelesaikan. Laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Nek awake laha makasabat, nek awake sabar menghadapi masalah itu, kemudian kita kembalikan masalah itu kepada Allah, maka sabar Allah akan mencukupi. Wa 'alaiha maktasabat, nek awake kemudian menyerah dengan masalah itu, aku tak mundur kok takmir wae, aku tak leren wae. Delok engko maka sahabat, ya dia kemudian akan mendapatkan musibah dari apa yang dia lakukan itu. Masya Allah. Pramila Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti panjenengan paringi pangapura nggih ketika kami lupa dan ketika kami masalah itu karena kealpaan kita, kelupaan kita, Gusti panjenengan paringi masalah. Masalahnya karena kesalahan kami, maka panjenengan ampuni Gusti. Rabbana wa tahmil alaina, Gusti ampun jenengan paringi beban dumateng Allah sebagaimana Engkau berikan kepada orang-orang sebelum. Sinten niku? Para nabi. Bebane para nabi niku ampun apa entek? Sangat berat. Jenengan bayangke mboten iso. Contohnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Nggih, Nabi Ibrahim alaihissalam niku dangu mboten gadah putra. Begitu gadah putra ken ninggal nang padang pasir. Mboten masuk logika ta nggih? Dangu mboten panggih putrane begitu ketemu kayak nyembelih. Nek awake mampu mboten. Wonten kalih Nabi Ayub alaihi salam ingkang dipun paringi ujian Allah diberi penyakit. Penyakit itu ternyata tidak membuat imannya surut, tetap dia bersabar, tetap dia beribadah hingga dengan penyakit itu hartanya habis menggolek tombok.
gandeng hartanya habis, istrinya minta cerai. Wes mari ngono istrinya minta cerai, masyarakat kemudian khawatir tertular, dibuang ke tengah hutan. Abad apa abad? Tapi tetap bersabar, tetap taat kepada Allah. Masya Allah, luar biasa. Tidak berhenti, orang menyerah. Kan enten sekadang awalnya sholat sregep, ngaji sregep, pikantuk ujian saking Allah, wis ngupaya secara duniawi yang dokter, wis ngupaya memahami masalah ekonomi seorang lakon-lakon, terus sholatnya gendut, malah boleh dalam sing salah. Contohnya apa? Nek sing masalah ekonomi dadi golek orangnya Gusti Allah ning nyembah, loro orang yang Gusti Allah malah menyembah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Ya Allah, ampun panjenengan paringi beban ingkang berat kados ingkang panjenengan paringaken dumateng tiyang-tiyang saderengipun kaum inggih menika para nabi yang usianya berat. Memang kita tidak sanggup. Tetapi dengan dasar la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah mboten badhe paring beban dumateng manusia kecuali kemampuannya menika ingkang cekelane awake dhewe. Sepira abote ujian niku sakit, niku ekonomi, niku keluarga niku Allah sampun ngukur. Apa iki iso? Mbur kuncine sabar. Sabar pramila ngendikanipun Allah, wasta'inu nyuwun tulunga marang Allah bisa beri kanthi napa? Sabar. Wa shalah lan nindakaken shalah. Pramila ibu bapak rahimahumullah kadirin yang beriman, ternyata ujian itu diperlukan. Pramila wonten surah Al-Balad menika surat yang juga diawali dengan sumpah. Yang sumpah itu ingin menegaskan laqad khalaqnal insana fi kabad. Napa sih pun sungguh aku ciptakan manusia fi kabad, dalam kepayahan. Terus ujiane wong urip niku napa? Takdire Gusti Allah. Lah kaya ora diuji niku sawarane jenengan. Nggih ta? Kadang awake niku nyawang wong kok pengen menurite. Dene niku niku wong sinau. Upama awake matuk teng dheke mbuh mampu mboten. Kados kula sik kemutan zaman kuliah pada cerita tukang becak menika napa istilahnya mengeluh tentang nasib ekonominya. Ya sok enek penumpang sok ora, sok kadang saawang utuh turu enek buat. Nah, satu ketika lewat orang yang bermobil, mobil wapit nganggone dasi usik lewat. Nah, pas minggu ini ngerti tukang becak niku nggumun. Wong men sak waya-waya iso kene iki yang sirah mumet. Engko mulih sik lembur tekan jambur rampunge. Ora iso ngrasakne penak. Niku sing tumpakane mobil halus nganggone sing bener sing pundi niku? Wangsi. Tetapi ibu bapak rahimahumullah, dari dua itu ingkang dipun ngendikaken nggih Allah wonten hadis qudsi pinjang menika wonten akhirat menika wong-wong sing sugih sing mlebu surga. Berarti sugih apik mlebu surga. Menika protes tanglet dumateng Allah, siapa ya Allah yang surganya kok lebih tinggi dari saya? Saya itu orang yang banyak harta dan banyak sedekah, kok isih kalah niku sinten ya Allah?
Lantas Allah menjawab, dia itu orang yang di dunia banyak mengalami ujian kemiskinan, ujian sakit. Dia telah mengambil siksanya di akhirat waktu di dunia. Dia habiskan siksanya di akhirat untuk siksa di dunia, sehingga di akhirat tinggal mendapatkan kenikmatan yang tertinggi. Maksudnya pripun ya Allah? Itulah orang-orang yang miskin, orang-orang fakir. Dia tetap bersabar dengan kemiskinannya, kefakirannya. Dia tetap sregep ibadah, taat beribadah. Masya Allah. Gusti ngerti Allah kan kula ben milih miskin mawon. Tapi itu memang betul itu Bapak. Itu ngendikane wong sugih ngerti Allah kan kula tak milih miskin mawon Gusti. Mergane napa? Sak miskin-miskine enek donya niku dibanding teng akhirat wektune nggon setengah dina. Pripun maksudnya? Urip ning akhirat niku dangu nek dibanding teng donya, enek donya iki padha nggo karo urip setengah dina. Mending miskin setengah dina, loro setengah dina, enek surga tertinggi, surga terbaik, khalidina fiha abada. Pilih pundi jenengan? Bingung. Pilih pundi Bapak? Rawani jawab. Nek kesaksiannya di akhir wong sugih-sugih kok pilih miskin, tapi dia tetap menikmati. Mergane napa? Nek sing wong pun menep niku ibu, saestu sugih bondo itu bukan tujuan, tapi ketenangan hidup yang menjadi tujuan. Estu. Malah uga wong banyak harta itu meskipun beriman tetap masalahnya lebih banyak. Dan orang miskin itu masalahnya hanya seputar harta. Maka dan itu ketika bersahabat nikmat itu, Masya Allah. Ramilih rahimahullah, takaran kebahagiaan, takaran kenikmatan itu setiap orang berbeda. Tetapi ketika orang itu beriman, ketika nikmat Rasulullah ajaib min amril mu'minin. Wong mukmin itu orang-orang yang ajaib. Ketika dia mendapatkan nikmat, dia senantiasa bersyukur dan meningkat ibadahnya kepada Allah, dan itu menjadi ladang pahala. Sementara ketika mereka diberi ujian, diberi musibah oleh Allah, mereka bersabar dan itu menjadikan ladang pahala. Lami lopot dikai takdir Gusti Allah, sugih nggih disyukuri, miskin nggih sabar. Sedaya wasilah lebet surganya pun Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi siji orang delok dhuwur. Sekadang niku dikai motor delok dhuwur wae di mobil. Dikai mobil dhuwur akeh di pesawat mereka aku ngene. Pramila ibu wangsul dimakan futur, berhenti dari amal kebajikan, berhenti dari amal soleh, atau tasakut fitolikin dakwah, berhenti dari jalan dakwah, menikah adalah ciri penyakit. Hingga kita segera diobati. Napa obatipun? Sebagai terapi hal ini dengan napa? Bergantung kepada Allah. Jadi hubungan kita dengan Allah kados ngajeng nglatoraken nek kira-kira ana bisik-bisike setan bahwa yuwaswisu fi sudurinas, ajeng ngaji kok ana rasa-rasa niku dengan tamplek. Gampun jenengan turu rodok males, rodok kesel, rodok masuk angin niku dengan mawas ta'aruf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Semangat. Jenengan ajeng sholat kok rasa-rasane pamane nggih. Biasanya sholatnya tepat waktu berjamaah. Nah, pas kocor tiga, kocor sayur, wah kurang sithik. Karampoke. Kalimat kurang sithik padahal wis ana duk-duk ada. Niku dadi sebab ketinggalan jamaah. Nek wis ngono niku biasane gampang. Rumangsane nek jenengan rampungke niku asile akeh padahal enggak. Nek jenengan ya Allah kula mireng jenengan dangu. Niki tak lereni tapi tanduran kula tetep jenengan subur. Minat ta nggih? Sing mari sebut tanduran sinten? Jenengan apa Allah? Allah. Masya Allah. Atau sih buat apa? Menjaga ketergantungan kita kepada Allah. Maka ibu bapak rahimahumullah, nek awak ini kumpulnya dari niku jane sing gawe masalah ibu Gusti sing marake mari masalah di Gusti sing marake rezeki niku nggih Gusti Allah, sing kembalinya rezeki juga dari Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibu benar insyaallah. Jamaah rahimakumullah, nggih. Dengan senantiasa banyak berzikir insyaallah. Banyak berzikir kepada Allah, banyak mengingat Allah, menika menjadikan kita senantiasa dijaga dari penyakit hati, terutama apa? Al-iman yazid wa yanqus. Iman itu naik turun. Dengan tansah napa? Nyebat asmanipun Allah. Nggih, setiap saat ajeng nindakaken napa kemawon maos bas. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmane panjenengan ya Allah ingkang Maha Welas saha Maha Kasih. Terus namun dumateng panjenengan ya Allah kula nyuwun kula pasrah. Insyaallah menika nikmat ibu rahimakumullah. Ibu rahimakumullah beliau berkata mugi-mugi Allah tansah jagi manah kita panjenengan sami dengan doa napa Ibu Bapak ya Allah kuatkan nggih Allahumma sabbit qulubana ala dini. Allahumma sabbit ya Allah dengan kuatkan nggih ala taatin hati kami pada ketaatan. Terus nek lagi rada tendu ngoten piye carane ben kuat dengan hati yang kuat, dengan hati yang penuh keimanan, insyaallah kita akan mendapatkan kebahagiaan. Amin. Allahumma berdoa kanthi maos istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Doa kasih dengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan
بعد يعافينها ويكفر منزله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال وجهك الكريم وعظيم السلطان اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك wahai yang membolak-balikkan hati kuatkan hati kami dalam ketaatan kepadamu cinta kepadamu ya Allah ibadah kepadamu ya Allah istiqomahkan kami ya Allah dalam ibadah hingga akhir hayat kami Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah Allahumma arzuqna tawbatan qabla al-maut Allahumma arzuqna tawbatan qabla al-maut Allahumma arzuqna tawbatan qabla al-maut Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.